cih ka kigingin pen mihingte i lim le mel sun cih tua kiging inah ka lungsim hong kilaih bat in hi, tapidawte i thuakna tawh kisai maw, ka gen nop thang suak kik in, hih tawh kisai inah thuakna neuneu a tuamtuam a om, tua teng i theihsasa om dingin khatvei kiphawksak kikna tua gen nuam hing. In a slide pen Siama Cingno in a lem na sak dan in maw, khatkhat in ang paisak o leh. In Manglai tawh a ong gen, a ong gelh ing. In a masa pen inah haksatna, thuakna, suffering i cih, ei pau inah thuakna hi zaw kha vak inah, difficulties ahi lo maw, hih thuakna pen a tuamtuam hangin a om hi cih i Lai Siangtho sungah kimu thei hi. A masa pen inah mawhna hanga thuakna. Thuakna hon khat i nei leh i mawhna hang zong na hi gige thei hi cih tua a masa inah kiphawksak nuam hang. Johan a lian 5-na ah i et tak ciang inah, a neu 14-na en le hang, Topa Jesu inah Bethsaida bual gei-a a lum cinapa kiangah a damna a piak khit tak ciangin a kammal zat pen mawhna bawl nawn kei in ci-in, hih mawhna hanga lawmpa a dam lo a na hih gigena pen hong kilang. In pawlkhat pen i thuakna pen i mawhna hang a na hihna hong kilangsak. Tua khit takteh ma sungah Miriam le, Miriam inah a phaknatna a ngahna i et takteh, a sanggampa a langpanna hanga Pasian nial in tua hanga thuakna a na tuak ahihna, mawhna hanga ei bawlkhiat, i sepkhiatna hanginah thuakna kituak kha hi cih maw. Tua a masa inah gen nuam hang. In a nihna ah mi hanga, khat hanga ei i sep loh a, a na kituak mikmek thei, dan tuak mete, om thei gige hi cih zong. Hihte pen i khensiam ding zong kisam ci ni ei maw. Kawlgam bangah i hoih lohna hanga hi na hi khin den khol lo mete, tu laitak i pu, me nawng lai ci dia i pu ahi lo, tua i thuak, tua hanginah Kawlgam bup inah kithuak ci ei zong. Ei kiang pan hi a USA le kumpite i gamtatna hanginah en i thuakna, i lawm i gual hileh i thuakna, i lawm le gual a hoih lohna hanginah en kithuak lawh, kituah lawh cih tua om. In Romans a lian 5, Romans a lian 5 neu 12-na sung en leng, hih sungah Adam i mawhna hanga en mawhna dan mete thuak, haksatna thuak, haksatna thuakna a tuamtuam tuak kha ci ni ei. Tuate a thumna dawi, satanic attacks ci-in dawi tenah hong bawlsia thei mete. In Lai Siangtho sungah i etteh, Luka lian 13 a neu 16-na sungah dawi tenah hong bawlsiat pen bangzah tak sawt thei hiam cihleh nungkulnu i thu kigen ahi ve. In kum 18 sung bang dawite i gakcipna na na tuak kha. In i nuntakna ei zong dawi i hong gakcipna, ka ma bingsia ci ei zong, ahih kei leh ka lungam den metaw, mailam koici bang hia ci, lungzing den cihte pawl zong dawi i bawlsiatna zong a na kituak thei, a na hi gihgena. Hih sung bangah damlohna nungkul kheukheu, i mittangin i muh liak loh hanginah kum 18 bang pen dawi in hong bawlsia thei a na hihna maw, a thakinah tua hong phawk thaksak hi. Tua cianginah glory of God, hih thuakna i tuak pen Pasian i minthan nading a na hihna. A neu tung paninah ei kiangah i om sam kei ven, neu tung paninah mittaw a piang, mete, mittaw lian ahi lo hangin ah neutung panin ah dam lo. US bang i tuah deuh i tate, na vak mel lo. A lungsim a khuak uh deih bangin ah khang lo cihte pawl. Tuate pawl zong khat veiveite a tuak khate in ah haksa sa mahmah ding. Khut le khe kim lo. Tua bang i tuahna pen, Pasian minthan nading zong na hi thei maw? Tua hang na hi gige thei cih zong a thakin ah, hih John a lian 9 a neu 2na maw? Tua lai munah zong kimu thei hi cih. Tua in ah bangteng hong phawksak thei. Ei a dingin ah, aw Pasian in ah hih dan hih dan hong thuaksak hi ve. Pasian in ah hih dan hih dan hangin ah tua hang hi kha ding hi cih mete, hong hilh phapha hi cih. A ngimna, purpose of suffering. Hin thuakna hang in ah, thuakna i tuahna in ah ngimna na nei hamtang. In Timote nihna lian 3 a neu 12na sungah sim leng. In Pasian a dingah a masa pen ah for doing right. Nasep a mana gamtatna, thuman diktaka i din ngamna hangin ah, bawlsiatna a na kituak thei giap ahihna. In tu laitak en i tuah lian lo hang Europe gam bangah amau a na tuak ngiatngiat honpi khat om maw? Pasian huhna tawh ei zong, Donald Trump in hong ngah kei leh hong kipanpan tam cihnopna zong kei bang, khat veivei ka ngaihsut hun om ahi ve. Donald Trump in ah hong gum vilvel ahih ciangah themkhat hampha lai maw? Ei kiang zong heu i ciam thei kha ding hiam cih. A tapidawte hong kihuatna ciang om veve ta mete US ah zong. Tua zong kei bang ka na phawk thaksak. In Europe gamah biakinn kihal ci ei zong, tam mahmah ci nei maw? Ei kiang sanga tam zaw, ei kiangah zong a om lo ahi sam ken om kiaukiau in. Tun bel, i Pu Trump omna hanga hong tawm zaw deuh pah ding hi maw? Gamta ngam lo zaw deuh ding. Tuate zong a na kituak thei. Charles Spurgeon in ah bang gen hiam cih leh, hih dana leitung a siat mahmah, zuau khemna hi zong thuman om lohna munah a ding a tang liana i din takteh ei bek gal sim kibang thei hi ci mete. Japan gal pen ei bek i do cih dana thuman lo omna munah a tanga i din ngamna pen, tua hun tak ciang bawlsiatna zong kituak thei, ei bek i gal i simna zong hong hi thei hi ci. Thuakna i omna hangin ah, bang koi pan na kituak thei. Discipline, kikhalna, a ci zong kikhalna ahi zong, hin hih thuakna i neihna hangin ah bang i gamtatna zong hong hoih thei. Mi khat in ah Pasian in ah, ei i pumpi, i gamtatna, i luhekna, i upna ah kikhalna hong pia zong a na hi thei. I Hebrew a lian 12 a neu 8na ah, sim lehang Pasian in ah, hih i ta taktak kikhalna, discipline kikhalna hong kipia lo, thu hong kihilh lo hileh ta taktak hi lo. I tate thu kihilh tek hi ven maw? In khat vei le a kisap le zong kiu thei lai ina, tua bang teng a om toto. Tua banga thu kihilhna i tuahna ina, ta taktak i hihna a thakin ah hong phawksak. Tuate, a thumna ah man nei, manpha i hih lam hong kiphawksak. In i thuakna hangin ah a manpha, mi manpha, Pasian gam tawh kituak, tua a luah kha dingin ah, mi manphate hih lam hong kiphawksak. Tuate gah pha i gah nading, Late 126 a neu 5na sungah khitui tawh khaici a tuhte in ah lungdam, kipak in ah khaicite, buhlomte pua in ah hong ciah ding cih, CCOC bang phawk hang maw tua missionary kuante tua dan munah hih banga haksatna i tuahnate khempeuh in ah a gah pha i gah theih nading, i pumpi i nuntakna hong kipuahphat nading, lawhcinna i neih nading, tua. Tuate testing your faith to be mature ci-in i picin theih nading. Hih sungah test ci-in ei pau a hih thuakna tawh kisai i gen tak ciangin ah, nam nih ze-etna ci en zang ziauziau, tunung khatvei zong gen khin a, Sia Mang No in ah ze-etna le siatzolna cih tua aman a gen in ah, test cih tak ciangin ah lai bang le lai kiphisak, lai i phisakna pen mat hoih mat pha nei ding, a sinsa teng uh thei ding, review bawl ding, tua takteh thei ding in ah hoihtak hong ong ding in ah step khat kahto ding cih tua ngimna hanga testna in zia-etna maw, ze-etna ci-in a taktakah zia-etna, a zia koi bang hiam, hih nu hih pa gamtat koi bang hiam, hih nu hih pa hih ci lehang, a zia en lehang koi bangin ah hong piang ding hiam cih zia-etna test. Pasian in ah ei pen zia hong en zelzel hi cih mate, tua test hong bang hanga i picin theih nading. Ahi zong pawlkhat siatzonna temptation, tua pen koi bang hi leuleu hiam cih leh, siatzolna tak ciang i puk nading. Topa Jesu pen Satan in ah, siatzol ci ni ei maw, siatzol in ama i ngimna pen hih dan a test hi nawn lo, temptation, a puk ngiat dinga hamphatna a ngah loh nadinga tuate, siatzolna lamah Topa Jesu Satan in ah paipih mate. Ahi zong Pasian in ah ei thumte pen hong koici ngim hiam cih leh hong test, hong zia-et in tua i pass ding Pasian in deih. Tua hi leh ei a dingin ah mature a Khristian te in ah picinna i ngah nading, hong theisak ci ni ei maw. Tuate a kik ah to have the power of Christ, Pasian Topa Jesu i vangliatna bang mate i neih theih nading. Hih pen Paul i thungetna tawh, hong kituak in ah, Paul in ah dam lo, a dam lo takte thu thum vei ngen, a ngen leh damna ngah tuan lo. Ka hehpihna in ah nangma dih, kicing hi mate, Pasian in ah, damna hong piak loh hangin ah, hoih ta hi ci, amah le amah Pasian sung ka thanemna hi, ka gilnatna hangin ah thahatna ka nei hi, power ka nei hi mate, tua teng a gen a, tua ciangin ah vantung lungsim neih theih nading. Hih sunga leitunga haksatnate pen, vantung in ah, vantung lam hong entosak hi. Mate, kha gim nam i ci ding hiam, kha gim i nam den nading zong, a na kisam veve thuakna mate. Hih sung munah vangam nam, vangam ciam kha, vangam hoihna zong, i ciapkhak nading, tua ngiat lungsim i neih nading zong, in ah hih thuaknate kithuak kha thei hi ci. Rewards, letsong i ngah theih nading. Nuntakna lukhu, hih haksatna thuaknate zo lehang, nuntakna, the crown of life, nuntakna lukhu i ngah theih nading. Tuate benefit another. Thuakna i neih hangin ah mi khat in a thuak takteh, kithuakpih thei pan. Mate, khena lo khat in khena pa i a thuakna pen telpih thei mahmah lo. Na khe uh, na liam loh nading, na bai loh nading hoihtak kem ve uh a ci ahi zong, pausak, kosak ziau theihna piangin, en i tuah taktakteh khenat i, a baih lohna zong mate. Kei bang, nidanga khuknat ken thei ngei lo, tunung, ka chinlong suihna pana, i pum pen pongza nih nih a kileng pian na hi ta mawk a cian, nidanga i len khengkheng bang nawn lo in. Tua ka sat le ka tutte man lo in ka khuk lawi lian ahi ve. Lawi lian in ah, tua khuk lawi i a natna pen bang om hiam cih leh, mawtaw i sik, liva i sik takteh kisik khial dekdek thei mawk ahi ve. Liva sik nangawn kisik zo lo dektak ciah kiman thei ding hi mawk ve cihte pawl. Aw, khuk nat in i cih hih dan hi ve cih kitheih, theihna. Hih thuakna kiaukiaute in ah, midang hehpih theihna, khuknate hehpih thei pan mawk ahi ve tua ciang. I sik dik tak ciah mun thum mun li ah kam pah lemlam ahi ciah kitang thei ngiat lo e maw. In, hihte hangin ah mi khat hehpih theihna hong neisak hi, i thuaknate in ah, hong nei theisak hi ci. A tawpna ah, accepting suffering, thuaknate pen sanzawh ngiat ding mate. A masa pen in ah, hih thuaknate sanzawh nadinga bangci Pasian tawh i nuntak khop theih nading. A nihna ah Topa Jesu min tawh, Pasian min tawh thuak a maw, ama adingin ah i thuak ngam theih nading zong hong phawksak. Khai leh hih teng khempeuh thuakna i gengen teh bang hanga hih hong gen nuam sek hiam cih leh, thuakna neuneu kinei tek ahi ve. YouTube ka et takte bang phawk kei hiam cih leh lamdang ka sak in, Pasian thu, Topa Jesu thu pen bang dia ngai nuam lo hiam? Pawlkhat in a min zong za nuam ngiat nawn lo. Bang hang? Dena i cih a tuak a, ka nu pen dam lo hi, ci ahi zong, naupang, ka ta pen naupang tungin ah mawhna nei nai lo, bangmah nei, mi innocent, tua hun laitak nangawn in ah aman bang dingin hih zahtakin ah damlohna thuak hiam? Tua YouTube a ka et khat pa bang pen bang om hiam cih leh, a ta pen dam lo in ah cancer tawh si mawk ahih ciangin na Topa Jesu tua bang hun ah koi lai ah mang hiam? Maw taw, tua a tuah takteh aman Topa Jesu i hotkhiatna ngah lian lo ahih ciangin Jesu thu ngiat zong hong gen nawn kei un, za nawn kei un, nidang in ah ka kikhopkhop, Pasian ka biak hangin ah bangmah phattuamna om lo hi, ngai nuam nawn keng cih. Tua pen bang zong ahi thei mah maw, tuak lian leng. Tuate khat leuleu maw taw, a nengno cih dan a, pasal khat ahi ve. A mel hoih pha lo dan hi. Tua pa a mel hoih pha lo in ah Pasian thu gengen khat tawh kituak in ah, kei pen tun lawm ngai ngah zo lo, na Topa Jesu koi hiam ci. Hin ka kum zong hizah pai ta, lawm ngai ngah thei lo, bang hang hiam a ci cih leh, Topa Jesu pen um lo hi. Ka lawm ngai ni ka zi ding hong pia lo cih tua gengen awng awng ci mai ni maw. Tua leh aw khat pa na dawng bilbel a, nang na mel hoih lo ven bang ngah ding, Topa Jesu tawh kisai lo hi tua na ci bilbel. Hin ka cihnopna tua bang a nengneng a neuneu nangawn maw, i feeling tuamtuam om thei. Dena i cihna leh sihna, i sunga leh bangmah lo, lawm ngaih ciang khawng tawh Topa Jesu a na um nawn lo khawng mi honpi khat na om ahi ve. I thu i nget takteh i ngah loh ziau na hanga a neng a neng khat le khat a na kibang lo a, oi teng khempeuh hanga thuakna, i thuakna pen a kisam ahihna a tuamtuam a hunhuna i theih kei leh, i phawkkholh kei leh, ei zong a na kituk theihna, i tuk sim khinkhian theihna maw taw, om thei ahihna a thakin ah kiphawksak nuam ahih manin ah tua tuni hih hong teel a maw. Ahi zong en, hih teng khempeuh bangzah thuakna a om zong tua teng khempeuh a kizo thei. Khristian tampi takin ah, tapidaw tampi takin hih teng khempeuh a hun zui-ah a na zo toto. En zong tuni ciang dong mete i zawhsa om mah bangin i zawh toto lai ding. Tua teng pen a thakin ah kiphawksak nuam ahih manin ah, tuni hih tapidaw thuakna cih tua tawh kisai Bible study themcik a nei hi ni. I genna khempeuh Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen.